Báiyo, dustó ar buzurgó, añárar decór maze murát hodún sorki gula fuçito, gasór maze hodún sorki gula dóitto. Sorki gula iín gasór maze dórile, murár maze zedún faik focú asé, sompurno faik focú ól bekkúne e sorki gula háito saá. Kintu murár maze zedún faik focú asé, bekkúne sorki gula loon no fa. Ze faik focúr kualor maze sorki gula háibar leká asé, e faik focú ebe sorki gula loot fa de. Ze faik focúr kualor maze sorki gula háibar leká nái, eilla faik focúne dórforai dórforai fúanat foran di félaileyó sorki gula hái faribó né? Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formadde, بر سه مایه راست هر کس شیر نیست، طعمهٔ هر مرغ که انجیر نیست. بر سه مایه راست هر کس شیر نیست، طعمهٔ هر مرغ که انجیر نیست. Fani uno kadu urai dose. Enni taiso diri kure. E dogo. Uno kena lai doya. Báiyo, dustó ar buzurgó, murár faik focú bekkúne zen sorki gula loon no fa. Kuran edde hádisor hotá fúnibolla, Kuran ar hádisor mojlisot aibólla, tamam duniyar insán ól bekkúnottú mouka óibo né? Mató na ze? Zendilla murár faik focú bekkúne sorki gula hái no fare, tamam duniyar insán ól bekkúne Kuran edde hádisor hotá fúni no farar. Kuran edde hádisor mojlis fottí ekzone kobul gorí no fare, bekkúne loon no fa. Zar kualor maze Kuran edde hádisor hotá fúnibolla leká asé, íba ebe Kuran edde hádis loot faibo de. بر سه مایه راست هر کس شیر نیست، طعمهٔ هر مرغ که انجیر نیست. Sorki gula faik focú bekkúne loon no fa. Kuran edde hádisor hotá fúnibolla bekkúne mouka no, bekkúne loon no fa. Báiyo, dustó ar buzurgó, Kuran edde hádisor mojlisot manúic hom bóli, mosjidor maze nomás foitto manúic hom aiyér bóli, waz fúnibolla manúic hom aiyér bóli, Tobligi jomaator maze manúic hom juçer bóli. Eén hoó zaibo niya? Iín niroc mojlis de, iín hóraf kam de tolla, iín hóraf mojlis de tolla manúic no aiyé diri, eén hoó zaibo né? Zaibo? Añí onoráre buzái di. Bazaror maze cúnar duano asé, torharir duano asé. Cúnar duanot manúic beci né náki torharir duanot beci? Ze? Hoçé beci? Torhari osta né náki cúna osta? Cúna dami né torhari dami? Cúna dami. Cúnar duanot manúic hom bóli eén hoó zaibo niya? Iín kissú no, iín bedami, iín hóraf, eén hoó zaibo né? Bái o dost ar buzurg, Kuran ar hadisor mojlis cúna, cúnar duanot zete zai no fare. Ebbe homot e hána cúna loibolla 30,000 tiya táa foribo, ze bottó zai faribo de. Torharir duanot ká 10 tiya loi zai faribo. قدر بلبل بل بداند یا بدانا شبری، قدر جوهر شه بداند یا بدانا جوهری. Fúlor kodor bulbuliye buzíbo de. Noóile baccá zíye sinibó de. Fúl matát dile ki faida? Fúlor maze ki kúcbu asé? Iín bulbuliye buzé de, baccá zíye buzé de. Bái o dost ar buzurg, eén no buziyóm. Aijja Kuran ar hadisottú manúic duri zargói bóli, Kuran ar hadisor deit giyói, nauzubillahi min zalik, eilla no. Hozrot Belale Habishi rodiyallahu taala anhu uggúa hala gulam. Mulke Habocor uggúa hala gulam. Ek din Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiyé de bóle añci añci. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó Belal, engori añcor kiyólla?" Hozrot Belal rodiyallahu taala anhuye formadde, "Ya Rosulallah, ekkán hotá buzíyore añcomodde." Ki hotá buzí faijjó de engori añcodde? Hoódde, "Ya Rosulallah, Allah zate pake hedayot Allar átor maze rakí di diyan beci bála óiye diyan buzíyore añcomodde." Allaye hedayot kodiyan hár átot rakí diye? Allar átot rakí diye diyan buzíyo, Allar átor maze Allaye hedayot rakí diye diyan bála óiye diyan buzí añcomodde. Hoódde kiyá? Hoódde, "Ya Rosulallah, Allaye zodi hedayot Allar átor maze rakí no di, ya Rosulallah, Allaye zodi hedayotor daitto, tawen, zimma onore di felaito." Buzá faijjó né, no buzá? Hedayotor daitto zodi háre di felaito? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah di felaito buli, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hedayot age nizor sasa Abu Jehillare, Abu Lahabore, Utubare, Caibare, no buzó, Mokkar ek manúic dhoóñr dhoóñr zin asé, ín bekkúnore diti baade basile añára Habocor hala gulam óle bout fisé zai faitam de. Thík né? Aziya Allah zate pake hedayot Allar átor maze rakí di diyan Allah. Añára Habocor hala gulam ónor foreyó Mokkar bodda bodda manúic ólor age hedayot lot failam, alhamdulillah. Hasan ze Bosra, Suhaib ze Rum, Belal ze Habac, ze hake Mokka Abu Jehel, se bola jawis. Allah zate pake nizor kobzaye kudurotor maze hedayot rakí di diyan Allah. Hozrot Hasan rodiyallahu taala anhu Bosrattu giyé goi. Bosra óile Erakot. Suhaib ze Rum, Hozrot Suhaib rodiyallahu taala anhu mulke Rumottu aigiyói. Mulke Rum hoilé ehón Itali nenge hoó de yían. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu Habocottu aigiyé goi. Kintu nobir gór loi, nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bacá loi, Abu Jehillar bacá loi, bazaiyé ónor foreyó, muámukká ónor foreyó, Rosulor suddor sasa ónor foreyó, Abu Jehilla hedayot lot faiyé né? No fa. Ehótalla báiyo, cúnar duanot manúic hom bóli, cúnar thémpo giyói bóli no buijjó. Kuran edde hádisor mujlisor maze manúic hom aiyér bóli, Kuran edde hádisor dheit giyói de no. Buijjó né no buzó? Añára bidda no roibo. Tin ura, sair ura di, tin sair rait, tin sair rait fuai, futtani gorí, dhulor maze felaiyér de biddan, iín gom né hóraf? Manto no ze. Éilla gom biddan zodi nunor manúic zai cíñi de, dán faibo né? Mato no ze. Faibo né? Biddan hóraf de né zomin hóraf de? Ze? زمین شور از سنبل بر نیارد، در او تخم عمل ضایع مگردان. Cék Sadi rahmatullahi alaihi formadde, nuna zominor maze dán no fa. Nuna zominot ki no fa? Faibo? Ede bij dán cíñçiyóre bij sum borbad no diyo. Buzá faijjí né no buzé? Bái o dustó ar buzurgó, aijja añára fura duniyair musolmanor dil nuna maijjé né? Mato no ze. Ki mari diyé? Nuna mari diyé. Kiyór nuna? Peliyaror nuna, 1xBet or nuna, sokka kélar nuna, Free Fire nuna, gram budor nuna maijjé né no mare? Há? Bái o dustó ar buzurgó, há? زمین شور از سنبل بر نیارد، در تخم عمل ضایع مگردان. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor dil. Bái o dustó ar buzurgó, zettót maze nuna mari giyé goi. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot zettót maze player hoi hoi mori zargoi, mobail hoi hoi mori zargoi. Sakka kela, keram bot kela, henderet kela, Free Fire kela, 1xBet-or thiañ mara. Iín zettót maze musolmanor dilor maze goli giyé goi. Zettót maze zaga nuna mari giyé goi, biddan sinile dan no faiba. Allar buzurg Cék Sadi rahmatullahi alaihi nizor kitabor maze nokol gorer de, ó duniyar insan ókkol, nuna zominot dan no faiba, bis dan siniyóre bis sum borbad no diyo. Afsus, sada afsus. Aijja duniyar bukor uore bái o dustó ar buzurgó, din dormo engori eri di felaiyó de bái. Kuran edde hadisore fit di felaiyó de bái. Kuran edde hadisore loi thattha goró de bái. Ze player-ore mum di, ze mobailore mum di, ze sakka kelare mum di, in bekkín coitani amol né náki ruhani amol? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Allahu Akbar. Kuran edde hadisore bad di ze kelar uzu añára mogno ói, e kelar player ókkole e duniyadari ine añí edde onore bái o dustó ar buzurgó surai loi faribó né? Mató na ze? Faribó? Kurane Pakor dui farar maze asé. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Ze bái bondú ól, ze insán zati ól, cóitanor dúkat fori, nauzubillah, summa nauzubillah, iman áraiyóre, kolima loi duniyaittú zai no fari, iman sára ze bonda koborot giyé goi, kiyamotor maçot foóñiccé goi, ítara jahannamot zaibo né náki jonnotot zaibo? Jahannamot zaiyóre ze tarár dhoil añára soliyóre jahannamot zaiyum boi, ze tarár hotá dóriyóre añára dúka háiyi, ítarare añára zaiyóre kiyamotor maçot koiyum de bóle, ó bazi, ó player, ó Messi, ó Salah, ó Ronaldo, Allah billah, tolla buli sáf foran di félailam añí duniyait. Tor kéla foijjé hoilé, aññí raittor 4 baze foijjonto ur gúmaicílam de. Tor kéla foribó hoilé 2 din agottú lóti mobáilor maze cañt di aññí redi gorí raitám de. Tui zitibi bóli hoi lon gorí aññí bout thiañ arai félai de asé. Tolla bóli foran di félai. Saá na, añár gonjiwá sailé tor dhoil, añár sullín sailé tor dhoil, añár zaimman sailé tor dhoil. Tolla bóli aññí duniyait foran di félailam. Aziya kiyamotor maçor maze bazi re bazi añáre ekká surai lozo na. En hoilé, ite bóle añáre hoibó de, tui hoçiya, toré to aññí noúddo sini. Hoibó né? Mató na de? Nohoibó? Añár bota, añár dua di añáttu bon nodóre, tui hoçiya. Me lo gong, me gong, ati lo moti bo ko. Toré to aññí noúddo sini beça. En hoilé, hé! Etunor maze añárar bútottu zetará, ítarar dhoil rongílam, ítarar dizain mutabek sollilam, ítara hoilé foran dilam, ítara hoibó de bóle, ó bazi, zibon furai félai de tolla bóli. Hé? Tolla bóli uggúa moulovi sábor waz fura de hoilé waz fura de no zai. Nomaz uddúa no fori de tolla bóli. Añár gura bái uggúa moktot fonná foredde ítare masthíya mili 50 thiañ diya foitto de, uddúa no di. Thiañ bekkún zoma gorí gorí tolla bóli urai félai de. Aziya tui aiyóre kiyamotor maçor maze añáre no sinós hoódde. Thík asé, thík asé. Añára hoiyúm de. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم. Allah Allah gorí zodi añára e kiyamotor maçottu jahannamottú neeli, abar zodi duniyait zai fari de óile, كرة بمعنى أي رجعة إلى الدنيا. Abar zodi añára hoçé zai faille, mató na ze, duniyait zai faille, فنتبرأ منهم. Toré yó, tuáñraré yó añára no sini hoiyóm. كما تبرؤوا منا. Aijja zeilla tuáñra añárare no sinós hoi félaiyo sá. Buzá faijjó né no buzó? Aijja kiyamotor maçor maze zen tuáñra añárattu bezari zahér goijjós. Hé? Taalluk ekkuare siri felaiyós. Directly bilkul no sini hoi felaiyós. Allah Allah gorí e dórattu basi zodi añára abar hoçé zai faille, duniyait zai faille, tuáñrare yó añára no sini hoi felaiyóm. Duniyait aibálla entezar goillé yó bonda ai faribó na? Mató na ze. Faribó? Bái o dustó ar buzurg, añára decót táite dud duitam de. Gai guruttu. Gai ebbe don gai. Ebbe homot 4 kezi dud fa. Gai gurur girós fozor azan diyóre nomaz foitto aiccé. Ere mosjidot aái saádde jamaat ola aiccé. Nomaz fori baade imam sáb hoódde, "Onora bekkún boiyó, ekka boyan fúno, fozail fúno." Fozail fúni, boyan fúni, ecrak foriyóre górot zaite zaite ó gai gurur sówab beci ambálar ar no buzó falla ze. Gurur só baindí diba, bein óile no ambála né? Ambala rot burittú fet furi, no buzó, goru sói di dud dui félaiye. Kintu buriye goru sói di, gai gurure lagai di, ulanottú dud hotón hába foré de hone no zane? Buriye no zane. Ekka gori hábaiyore fanaile lofela foré de yián hone no zane? Lagai diye de ek sát, icá cúk hone hábelaiye? Sóiye hábelaiye. Hábelai baade goru sói thaniyore gai guruttú dud duirar mute 100 taka ni dud óiye. Dud dibe ki hone hábelaiye? 100 taka ni fai de ín loi buri górot aigiyói. Bura ecerak tecerak fori toboligor boyan toyan fúniyore górot zaibar cómot saá de goru sói gaiyottú dud hár. Ó mare, duñri gór de hoó de goru sói mela ói giyé niki? Etunot buriye hoó de goru sói mela óiye de no. Tuñí aite aite mosjidottú deri ór ar goru sói beci ambalar ar añí eri di dud dui félai de. Macállah, buraye hoó de beci bála óiye. Dud hodin faiyó sai? Ehón dud aní zade hoçarak. Burattú guccá ekka ekka uiththé né beci uiththé? Buraye hoó de, gelde hailla azi sair muá giyé de re. Gura uittar óure lot faiyé añár hóilla zara biyai. Hóilla zara futor óur. Añár adoijja biyaiye lot faiyé. Biyaire añí goppí, ó biyai, añáttu gai guru uggúa de beci dud fa. Añár biyaiye hoó de añáttu góror maze kelasor uggúa faikká ó bái. Umul dud di feçaiyó sai. Ibáye hoó de, incállah, añí hailla dud di feçaiyum hoiyí. Ebela biyaire di feçaiyum hoiyí dud. No buzó, ecár nomaz foitto giyé de ere. Añár bondú mosjidor mutuwalli asé de, íba loi añí gofir de ere dudor hotá hoiyí ar íbar lákka di feçaito hoiyé. Imam sábe fúniyore hoó de, mamu, añáttu no beci Abdullah dud diba kebolla, imam sábolla diyan gorí di feçaiyum hoiyí. Yá dud faiyé de hodin? Mató na. Iín ki biyailla di feçaiyum naki, bondúlla di feçaiyum naki, imam sábolla façaiyum? Ki goillí? Hó buraye burire hoó de, guccáye tái no fari. Hei! Dud iín zintú duiyó, sintú golai de goi. Za. Zintú duiyós? Mato. No mato de. Zintú duiyó? En hoile dud dui din abar ulan bái golai di faribo né? Faribo? Allah formadde, banda, كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Banda, duiye de dud zen abar ulanot golai di no fare. Kiyamotor maçot zai baade yó abar duniyat aá diyan ói faribo né? Faribo? Aibólla, duniyair maze aibólla, لو أن لنا كرة أي رجعة إلى الدنيا. Duniyair maze aibólla banda, tui magi faribi de añsá. Kualote suar, bukote suar mariyóre yó duniyait aito saile ai no faribi. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Tuáñra goijjó de amol inor uore tuáñra bukote suar, kualote suar mari córminda ói faribi de. Jahannamot giyó din diya neloni asé né? Mató na ze. وما هم بخارجين من النار. Allah formadde, ítarar jahannamottú neloni nai. Duiyé de duz zen abar ulanot golai di no fare, jahannamot giyé de inde abar duniyait aá hoó de yián ói no faribó, ói no faribó. Ói faribó né bái? Jahannamot gele keén óibo? Allah hoór. Añára mone mone hoóidde, jahannamot gele keén óiye de? Hédin na uçá Baluhálir maze oindóijje de kemfot góri dóra 10 minitor bútore uçá 450 gór furi giyé de. Há? Añáre aññí mafile, zar bote te, zar áte te hoó át. Mato? 3.5 át, Fataijja mafile hoó át. 1 át. Fataijja 1 át lamba hoó át. 3.5 áitta uggúa insán jahannamot gele, 450 gór fuitte zodi 10 minit no lage de óile, aññí uggúa 3.5 áitta insán fuitte 1 minit laibo na? Laibo na? Toi furi sai zaiyum boi, furi zaiboi. Allah formadde Kuran pakor 22 farar maze, ó banda, والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا. Allah formadde, ó manúic ól, ze tará jahannamot giyé goi, ó beiman ól, ze tará kufuri goijjé, beimani ham goijjé, nacukuri goijjé, ítaralla bóli kiyamotor maçor maze gele, لهم نار جهنم, taralla bóliyore jahannamor oin óibo, ortát tarare jahannamot diya zaibo. Hoçé diya zaibo? Accá. Óde jahannamot gele aññí 3.5 áitta uggúa insán ehón mori no zaiyum boi né? En hoibo bóli Allah formadde, لا يقضى عليهم فيموتوا. Jahannamot zaibo de manúic ólolla moutore faisala gora no zaibo. Ortát sáf gorí hoilé jahannamot zaibo de manúic ól moribo né? Mato na ze? Moribo? لا يقضى عليهم فيموتوا. Jahannamot zaibo de manúic ólolla moutore faisala gora no zaibo. Ortát no moribo. Hoóde no moille yó thík asé. Thík asé, hoóde. Baric aile zodde duwa. Buzá faijjó né, no buzó, onorare zodde de, de nitti ek niyomot diyat tar náki seko? Mato na ze? Kiyó? Seko. Aiyó, areggúa di onorare mesal. Ustad óle fuaindóre mare de wak. Maa bafe fuaindóre mare de. Fulice no buzó, sur dhahait ólore mare de de. Adá gonthá maijjé. Adá gonthá fuan mare náki ere mara bec kom ói zagói. Keén bec kom óde? Foóila dóñr komai duwá uggúa dor gorí foré né, yar baade óite hú, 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 íba asé de. Íba mare ettú ki fori giyé dibo? Bol fori zagói, homi zagói. Zoddi seko, jahannamot geleyó beiman ól no morileyó, jahannamot zonor fore rigula ek dhoilla azab no óibo buli tháriba. Nauzubillah de, zoddi ba seko, azab dede, sáza dede, manúic ólottú zen sáza dite dite, sáza dite dite, lazottú zai zen homi za. Jahannamot fura hono fizottú zai hom óibo ni? Azab hono hom óibo buli tháribo buli, azab homibo buli tháribo buli. Allah formadde, "ولا يخفف عنهم من عذابها." Onora etó fon añáre no sali, ya so, sa, ya kaure, gura gune so. Añáre so. Dekíyo né? No mate o. Dekíyo né? Ki dekíyo de? Sógor fata laiggé né? Mató na ze? Bái o dustó ar buzurgó, sógor uoror fata lamar fatát bazaite 1 minit lage né? No mate. 15 sekend, 10 sekend, 2 sekend, 1 sekend lage né? Há? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Innallaha ala kulli shay'in qadir. Allah zate pake Kuranot formar, "Wala yukhaffafu anhum min azabiha." Jahannamot zaibo de manúic ókkololla sógor uoror fata lamar fatát bazaite lage de etón cómoi foijjonto jahannamot zaibo de manúic ókkololla azabore hom gora no zaibo, hom gora no zaibo. Zoddi sekoni nai, Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam. Allah, tor jahannamor azabottú añára fana magir. Allah no gorouk, Allah no gorouk. Biccác goró ze, onorar dóilla añí uggúa Ruáingar sontan, añí uggúa Ruáingar fua. Sahebul bait adra bima fi. Góror bútore ki asé, górola zane, thík né? Añár górot ki asé, one zaniba né, añí zaniyum? Añí onorar dóilla Ruáingar sontan hísabe Ruáingar hálot añáre ar zonottú hoó foribó né náki añí zani? No zaniyum ze? Báiyain, beci afsusor sáte hoómor, afsusor sáte hoó zar. Beci zindegani sarf kardam dar bazare tifli, hice hasil man na kardam dar hayate zindegi. Banda, kelkut tamacár maze zibon furai felódde bái. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Héngori duniyar kel tamacár maze fori giyói goi de bái. Kettalit fori giyói goi de bái. Duniya yián táibo buli tháijjo niki? Héngori Allare forai felaiyó de bái. Héngori nomaz dua no fori, ruza no rakí, din dormo cúri di, dine raite wahayatir maze, háramir maze, beimanir dolor maze zibon hárai felódde bái. Dine raite 24 gónta sokka kela hoi foran di felódde bái. Gerambut kela, hendel kela, tas kela buli hoi foran di felódde bái. Moloi no manor, azan no manor. Mane né? Há? Azan uddúa bad diyóre azan fiddi. Bái ó, azan funi bade dók. Hanottú earfon no loiyére Mera Miya, Cúna Miya, Mera Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok fúnodde bái. Azanor ottó ói badin jomator thaim ói zargói de thaimot uddúa sokka kela bad di no farodde bái. Dine raite keluna loi mogno giyói de bái, en thaijjo niki? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا Allah formadde, bonda, añí tore ene banai, bekar banai buli thaijjón niki? Buzái faijjí né, no buzó? No buzó bálla ze. Añí onorare buzái di, añárar decítta bekkúne zano, gura fuainde no zane. Añára gura táite fonnáttu zaiba de, bát dua háiyer uá, uñiror tole, no buzó, falongor tole, añárattú udin kélar deci fatila accíl, tár asé né? No, fore fele. Song hoddari. Song hodda loire, angar tala kélaitó gilam. Fua bát háito gilam. Ki bát? Fua bát hái de re, bát óile balu. Rata kura honnúa, hosur dhoggua. No ze? Baiththá gori hoiyum de onorare. Ere balu tuliyore añára buijja gurir gór banailam. No banai? No banai? Hé. Buijja gurir gór, balur bát. Hái de rata kura di, rata kura honnúa? Far murgua? Lallua? Allua? Honnúa? Hosur dhoggua bole ziba dhoóñr, iba bole rata kura dhoóñr gua. Iba zora iba sodda goi de sair zonottú dóra fore. Zora idi ki di? Hé? Dholu di. Yá to baba tara muk kamai felai di di, furan belot di. Hosur dhoggua rata kura, balur bát, buijja burir gór loi, kélar, kélar. Zurottú óiye mottor, muazzin sábe zettór maze mosjidot azan diye. Etún maze mammaye zolir uottú holla tuli dhak mari hoó de, "Ó futuni, ó gura utiya, azan diye, aijó goi, fonna dur óile uzure maribo, aijó goi." E ói mammaye dhak maille, hosur dhoggua rata kura, balur bát, buijja burir gór, ane ne naki felai aijó goi? Hé? Ke hoó, etún maze bola, toratori bole fua bát hái felai de. Aiyó, aiyó, toratori hái bola, azan mamma dhake zomboi. E hái de. Hé, moza óiye de aijja. Azan dile mamma dhakile, azanor fore mamma dhakile, buijja burir gór, balur bát, hosur dhoggua rata kura, felai aijó goi, thík né bethík? Allah formadde, bonda, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Allah formadde, bonda, tui hosur dhoggua rata kura buli thaijjón niki? Tui balur bát buli thaijjón niki? Buijja burir gór buli thaijjón niki? Angar tala thaijjati thái no faribi. وأنكم إلينا لا ترجعون. Allah formadde, tui añáre ere no ai faribi buli thaijjón niki? Hosur dhoggua rata kura, buijja burir gór, balur bát thái zai fare de, tui balur bát no, thík né bethík? Hé? No ai no faribi. Zaga foribo né thái fariyum? Mato na ze? Hé? No foribo bolla? No foribo? Him bura gunottu zaga foribo de moloi olottú. Añí to aijjó hoiccá, 25 bosór. Allah bila, añáttu baibu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone mobile asé. Aram oya. Añí findi di Maldini Center. Añár hanor maze earphone. Añí duñri gele goi, añáre Azraile hoçé lottor de, Molokul Moute. Eén hoi faribi né? Fariba? Fariba? Añí onoráre hoi. Mulke Sanjaror badcá wara gorí lagatar maske mas mehénnot gorí. Maske mas ki gorí? Bout din mehénnot gorí. Allahu Akbar. Gura loi, hátiyar loi, tufi loi, cart loi, fent loi, but loi, mile fán gorí, cúndor lafan gorí, añzi fiñdi, bout din cesta mehénnot goríyore baccá sáb sóforot neille. Hoçé neille de? Sóforot neille. Ze honó baccá dhoóñr manúic sóforot gele manúic fañs dhái ói za, ho dhái ze? Baccá sábor dhendha ottú táke ek dhái, bandha ottú ek dhái, muúntu ek dhái, fisóttu ek dhái, baccá táa de fúañr mazé. Baccá táa de ki mazé ze? Héngori sufar goríyore. Ín tufi loi, cárt loi, fen loi, tufi loi, cárt loi, fen loi, but loi, gan loi, no buzó Allah ze, gura loi, dhendha orgunor, bandha orgun loi, fisór gun loi, mumor gun loi, mazór gun loi, onno baba angori, ek dhoilla wan sátor cókol loi, sufar goríyore, mulke Sonjoror baccá, maske mas mehénnot gorí, bout din hoctho gorí, beci beci tiañ hóssa gorí, sufar gorí, hoçé zar? Mato na ze? Sóforot zaibar, zaite zaite hoddúr zai baade, hoddúr foóñsonor fore, baccá sábor muúntu ziba dhái asé, e dháir manúicor loi, dháir foujor loi, fouj hoilé buijjó né no? Amato dháir ki fouj hoilé ki? Militari ókkol ri. E mumor militari ókkol loi buijjá uggwá loi dol óiye. Ze buijjá uggwá dol óiye, ibar sógor ketur furaiya. Galtal bóle báñgiyore Bangla fañsor dhoil ói giyói. No buzó Allah ze? Sulottu bare bóle mus lamba, musottu bare dari lamba. Hala hosora buijjá. Sók tók bóle kula sógor dhoil lal. Boór tole bóle uggwá fañça toila asé. Jubba uggwá gaat di diba, tali diya, fisóttu boçiyóre keinot uçí giyói. Héilla uggwá hosora buijjá. Loçí dóri dóri keil báñgi giyói de uggwá bura buijjá, gúñai giyói de héilla. Buijjá, baccá sábor mumor dháire hoódde tuáñra e decór baccár dhái né? Mumor gune hoódde, hoódde tuáñrar baccá loi añáttu ehón hotá hoitó mone accíl. Añárar decót ekkán hotá mone raikbá de, decittu are haththól dana gorom. Ukaçattu are hon gorom? Singom gorom beci. En no na? Bái o dustó ar buzurgó, baccá sábor mumor dhái hoódde tui eilla hosora buijjá loi baccá sáb matibó né ki? Lati no maitté duro. Lati no maitté duro. No bazi, tuáñrar foót dóri añí uggwá bura manúic no né? Añáre ekká baccá loi dol óito do na. Mumor gune hoódde tui ki hoó ín buijjá. Zaitó hoódde. Buijjá, e foót át dóri hoódde bazi, tuáñrattu kema sai, please request. Añí tuáñrattu maf sai, more ekkena baccá loi dola gorí do na. Ítara hoódde dol ói no faribi. Buijjá zettóma beci normir sáte foót át dóri dol óibolla sar. Ítara gorom ói buijjáre dhekka maijjé. Buijjá, íba to kúntu thal ói giyé de manúic. Ítara armi hoóde un to beci bol ola. Dhekka mara ma buijjá bout dure zai buijjá rastattú. Ruwa kuñçat fori fúne cúne dúilla muilla ói giyé. Kintu sair barai uçí biza fura ruwa kuñçar fúne cúne. Kintu uçíyore abbare hoódde bazi tuáñrar foót dóri more ekkena baccá loi dol óito do na. Ite buijjá ki hoó ín? Ar uggwá maijjum de ehón latiya. E hoó mumor gun loi buijjá loi baijjá toral diye, baza bazi di din. Baccá sábe dekí félaiye, baccá sáb maze né fise? Baccá sábe dekíyore hoódde, mumor gunore hoódde ki óiye de eçé? Mumor gune hoódde, baccá sáb, onor loi bóle eilla eilla buijjá uggwá dol óito bóle, beci hosora bac uçé de eilla no. Dator gañra tañra eilla ya. Sukor maze ketur furaiya. Hanor maze hóir furaiya, sulottu bare mus lamba, musottu bare dari lamba, sul tul, suk tuk sailé kula sukor dhoil lal. Beci hosora buijjá. Bacá sábe hoódde aitó. Decittu ore katol dana gorom ói duwa. Bacá sábe hoódde aitó. Hé. Hom sinor falla no. Bái o dustó, buijjó théli, hono bitta hore, hariyat foóñsaiye. Há? Bacá sábore hoódde, ere hoódde buijjó, bacá sáb, one ekkena meherbani gorí gúrattu lamo na. Bacáye hoódde, tui etolla na, etolla na hoódde añár militari ókkole tore añár loi ikká aitó no dedde. Tui to gom gorí gañr manúic. Tui kene añár dhoilla bacáre lainto hoili? Añí hon no sinós falla. Ze fot dóri hoódde, bacá sáb, meherbani gorí ekká lamo na. Bacá sábe hoódde, añí bilkúl lami no faijjóm, ki hoó fare hín tui tai hoó. Buijjé, bacá bicí gorom salar ar buijjé bicí norom ói hoódde, bacá sáb, añí onore ze hotán hoitó aiccí yián bicí cúwa hotá, sefarit hotá. Añí edde one baade honikka no fúna foribó. Onore bicí norom gorí fot dóri rikuwes gorí hoilam, one no lamo, thík asé. Homa somoi kini gorí one gurattú holla óile ekkena mikká goró na. Engoriya holla óile lamai do, holla zukai do. Bilaker azar óilo bacá, dhoóñr maincóttu dhoóñr ahol. Uggúa bura maincé edi norom gorí hoó ze to holla lamai diya no foronne bóli ói. Bacá sábe holla lamai diyé ar keñil bañgi giyé goi de, bura buijjá keñil tel fotfotai uzu gorí. Bacá sábor hanor maze buijjár gal galai di ki hoódde ói faroni, ó mulke Sonjoror bacá, ana malakul maut. Ana hazimil lazzatil maut. Tamam duniyar zedún moza asé, sompurno moza ól beggúnore tita gorí fela de. Cúamittú bibire juda gorí fela de, bafottú fuare juda gorí fela de, ziyottú maare alok gorí fela de, ustadottú cagiridore juda gorí fela de. Moot buli hoi no fúnonne, e mootor baiggari añí tore foran loito aiccí de, tottú zago foribó, zago foribó. Bacá sábe hoódde, yá, no óibo. Añí soforot zaidde indi wabes górot aiyóre zetodin ayaci gorá fore gorí, kúci aci gorí, añár fua zibáre bacá gosái diya fore gosái diyóre, cúndor gorí górot nerile tui añár foran uribálla aic, foran loibálla aic. Hare waz gorédde? Mató na ze? Hare gorédde waz? Mootor baiggare gorédde waz. Bacá sábore mootor baiggaye hoódde, bacá sáb, duniyaire añí waz goitte goitte buri gelam boi. Aijja tui añáre waz goródde, tui Kuran Córif no forar né ki? إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Moot aigile goi 1 minit agó no goríbo, 1 minit fisó no goríbo, no fúnon né? Ebbe Kuran Córif foribálla cómoi no fosíri. Gura gara kitabor maze asé de no né, جب ملک الموت آئیں گے تمہارے سامنے، تم کو مہلت پھر نہ دیں گے لب ہلانے کے لیے۔ Zuban kulibálla, uñth laribálla cómoi no dibo, óide no fúnon né? Hoibar fuañti fuañti mulke Sonjoror bacáre gurar uttú hanot dóri señsaiyóre meçit felai, Bacca sábor foran loi félaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moutor baiggaye bacca ói sine né? Mató na ze, juan sine né? Sokka kéla dítare sine né? Free Fire kéla dítare sine né? Zar thaim zetonot aiccé, etonot zago foribó né, tái fariyóm? Mató na ze? Há? Zago foribó, zago foribó. Ze zagar maze añáttu za foribó, e zaga yíanor nam kobor. Ki ze? Mató na ze? Ze koborot za foribó, kobor. Andarir gór né foóror gór? Meçir gór né bildingor gór? Ekelar gór né fuañijjar gór? Mató na ze? Abbisur gór né náki gulagalar gór? Dhoror gór né cántir gór? Kobore nitti sairgán hotá hoói, dhak marer. Ana baitul wahdati, añí ekelar gór. Ana baitut turabi, añí meçir gór. Ana baitud dudi, añí abbisur gór. Ana baitul wahshati, añí dhoror gór. Thík né? Bái o dustó, e koborot no zai faribá né, engori Allare forai félaiye de báiyain ól, bóinain ól. Há? Yar 10-15 din age ruzar idor somot maze maa bóin ól thaipit baduga di, tin kuinna eskart matát di, botole beg loi, earfon hanot di, thas mobail átot loiyóre, kostomor bañdor zamela zai. Alga morotfuar fúañti ran loi ran bazai di boi boi dhuloi no dhullotte maa bóin ólle. Asé né? Mató na ze? Lokkó lokkó maiyafuaindor fúañti morotfua haf fen findiyóre. Maiyafuaindor dhól uñçor maze rong di, mugor maze mekap di, maiyafua kúalaiyóre, bilor maze lokkó lokkó manúic ólor maze armoni loi bela loi naiccóde morotfua. Asé né? Nai? Allah nai buli thaijjón niki? Allah formadde, tui meçir balur bát noó, hosur dhak rata kura noó, buijja burir gór noó. Tui angar talat tái zagi faribi buli thaijjós de, tái faribi né, zago foribó. Zeilla mammaye dhak maille, zer fottu aá zago fore. Allah zate pake añí deonor yó nibálla molokul moutor áta dhak marile tái fariyóm né, zago foribó. Ki buli thaijjó? إن بطش ربك لشديد. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. Allahu Akbar. Bái o dustó ar buzurgó, añára borki bái duwa gudat halot. Borkir maze adar dene, borkir dui át uore fula gua dene. Amate. Fua gura fua giyé babor fúañti mas saibálla dula dóri. Hotom baze borkir maze de to borki felaiyére gudar maze bafe borki lari diye. Engori lari diye. Lari diye mottor gura gura mas aiyére adarore kuittar. No kuittar? Kuittaile fula lore ne? Fua babor fúañti giyé de bái hoódde, "Oba loredde no ne, than marse na?" Bafe loille than mare ne? Macallah, no mare. Bafe hoódde, "Ó fut, aijjó kuittar de, borki no gile, borki zodi gile de óile ki goliboi? Fula golile than maijjóm de." En hoi bafe aró ekka óñc diye, aró ki diye? Mato na ze? Aró óñc diye, aró óñc diye. Hotom baade dhíp tola zafani mas uggúa 3.5 fa óibo. Gudar tolattú aiyóre bahúr gorí adá sai mari diyé. Mari donor fúañti fúañti borki behañwa goli sogór gujja sai neeli giyói. Neille né? Neeliyóre zettót maze zafani mase mikká maijjé, fula asé né goillói. Fula goillóre bafe than maribo né rai dibo? Há? Than mari zettót maze gudar farot tuli saá de tora zafani mas. Borkittú sulaiyóre dhula bori di. Fuare hoódde, "Ó tu, ibá beci moza óibo." No buzólla de. Mas dhulattú gura fuar, dhulattú mas daibo buli. Masore dhula bori di, uottú zoñl zabai diyé. Ki zabai diyé? Ki zabai diyé? Zoñl zabai di, fuare hoódde, "Ó tu niza, tor mare degói. Ibá beci moza óibo." Tole tole zul di, fiyas fata, bor fata gono gorí di, kesa moris di, sipi engori raindó goi. Ibá rañdí baade tor dulabái lamba ziyá dibare kol mari dhai dos. Ibá beci moza óibo, beci moza óibo. Thík na? Bái o dustó ar buzurgó, zeilla fula golire than mare, e ze gudar mesal di, guda óiye de duniya. Guda óiye de ki ze? Gudar maze mas ek dhoilla né naki bout dhoilla asé? امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، عجز والے بھی مست ہیں، مے پندارا بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیری نام سے بیزار بھی ہے۔ Gudar maze zen bout dhoilla mas asé, fisikkalari, bara mas, kural mas, datina mas, horul mas, gulla mas, no buzo, hala isa, loilla isa, saga isa, samma isa, hañja isa, bodal isa, tenga isa, bout dhoilla mas asé. Duniyar maze bout dhoilla insán ól asé naki nai? Yuhudi, Nasara, Kiristan, munafek, Musolman, Cang, Ceng, Kicang, Keying, Mue, Yakai, Daina, Sa, Muru, Hindu, Borgua, Musolman asé naki nai? Bout dhoilla mas asé, bout dhoilla insán ó duniyait asé. Zeilla mas asé de gudar maze borki felaito za, Allah zate pake, no buzo Allah ze adab diyóre sup dóri roiyé, thík na bethík? Matá na ze sup dóri roiyé. Zedin bonda tor fula golibo, ortát tor hayat furai zaibo. Hayat furai gele goi borki golile zen than mare. Ar hayat furai gele goi Allah zate pake than maribo ne no maribo? Mari. Than mariyóre masore hoçé bori felaiyé? Matá na ze. Ar hayat gele goi añáre yó dhula bori felaibo, dhula ka nam ek kobor. Dhular maze mas kobor? Matá na ze. Uottú ki zabai diyé? Añáre yó koborot dibo de ekela ne naki mor fua zaibo fúañti? Hé? Uottú meçi zabai dibo, meçi zabai dibo. Tái no fariba, zaga foribo. Allah formadde, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم." Allah hoódde, toré añí dhil di raikki de, sufa añáratot. Hoddúr zai faribi? Thík na? Thík. Zoni nai, zoni nai, zoni nai. Enta zodi bonda lamba ciyar maze ekkán tui gura mikká duan di faijjós buli, uggúa tas mobail loi faijjós buli, ikkini gori tor duat bol óiye buli, harami sodori goriyóre duwa uggúa thiañr girós óiyos buli, Thaimor uore nomaz no foredde bái. Há? Ulamaye keram ólore kodor no goredde bái. Kuran edde hadisore fiddi felaiyodde bái. Aijja ze zagat waz óiye, e zaga iyanor dhene bane fuge fosime manúic beci ne hom? Hodún aiccó? Hodún aiccó? Keluna buli thaijjó niki? Allah formadde, banda, mone goris tui hosur dhaggua rata kura no, balur bát no, buijja burir gór no. Tore añí dhél di de, no ai no faribi. Zeilla fula golile masore than mari dhula buri fela, tor hayat gile goi banda. Tore Amerikar president Donald Trump óileyo, no buzó falla ze, Kanadar president Justin Trudeau óileyo, Cinar president Xi Jinping óileyo, Malaysiar president Anwar Ibrahim óileyo, Indonesiar president Joko Widodo óileyo, Turkir president Recep Tayyip Erdogan óileyo, Saudi Arobor badcá Salman óileyo, tái no faribi, zaga foribo, zaga foribo. Thík na? Mulke Sonjiror badcá soforot zadde, adda fotor maze zaga foijje. Hara hayat kotó no za hoi no faror. Banda, ekkán dhuat bolei buli, hanor maze ekkán earphone di faijjós buli, uggwá iPhone loi faijjós buli, Kuran edde hadisore fiddi felaiyodde bái, Kuran edde hadisore insa gorodde bái, mosjidore fiddi gan gai gai, gan funi funi mosjidor muúntu zor goidde bái, en thaijjós niki, en thaijjós niki, tolla dóra nai buli thaijjós niki? Asé né dóra? Há? Dóra táile tók goiyé na, ar bota añí ti 3.5 aitta, fat daijje ek aitta, moille furai zaiyum boi, furi ehón zaiyum boi, ehón hoi faribi né? Faribo na? ولا يخفف عنهم من عذابها. Banda, sukor fata uoror guat, lamar guat bazai dide ton somola, eton foijjonto tottú azabore lofela no zaibo, asan gora no zaibo. Dinottú dine azab dabol óibo né singel óibo? Mató na ze? كذلك نجزي كل كفور. Allah hoódde, añí illa beiman ólore ella diyum diya bodola. Kuran edde hadisore fiddi felaiyodde, Allar Rosul nai buli thaijjodde, tor dhuar bol loi, tor fun loi, tor kemota loi, pawar loi, harami foicá hamaiyodde ín loi, duniyait tái fari buli thaijjodde, no faribi, buzibi, thík na? Ín no ze, Allah hoódde, wallahil azim. Allah formadde, banda, وهم يصطرخون فيها. Jahannamot zaiba de banda, guzuri guzuri keske zaibo. Buijjó né no buzó? No mato kare? No mate. Maa babar hotá no dóri fua uggwá 10 din foijjonto hoçé giyói, fún mailleyo no tule. Ita sullín saile beinjar dhoil. No buzó Allah de, hanor maze itattú earphone bade kissú no tá. Nitti haf fen findi findi táke, nica hái, zuwa kélai kélai táke. Itare maa babe tuadde, sasai zeçai tuadde, farile tuadde, lor no far. Dagui. Dóitto saile seng mar dóijje fán faldai dagui. Duwa uggwá accíla de no zaiba goi niki bái? No zaiba goi, Allar hukum óile. Ói, e waz furaite hasai. Bái o dost ar buzurg, onora, añár to aidde aile theng háli wazor dot asé. Añár fúañti tinno manúic zai zai. Manúic hodún o? Midiyat mobail odún diye ki hoitá fare? Añí Kutufalong dawot beci hom loi. Eén hoó ya hodún dhoóñr muloi. Thiañ fadar zagói dibe dha eén hoó. Nahi hai bhai. Sáit no tale kela halla. Thík na? Thík. Añár ín boron hotá. Aijja eçé aiccí de hottó bát no háiya fusár loicó. Allaré ziyán banaiyé, añí goríbolla toiyar. Zala bisana nuna mari gilé goi, biddan borban no zaiboi né. Házar házar manúic bái, engorí Kuran edde hádisore beizzot goródde. Aijja tin Muhammad uggúa TV aindó buli hodún óito manúic. En thaijjón niki bái? Tore tui jahannamot gile furi sai zabi goi, fura zabi goi buli thaijjón niki? Noó, noó, noó. 1 sekend foijjonto tottú azab loi fela no zaibo, no zaibo. Jahannamor furani banda sóijjo gorí no fari. Ó onoráre ói duwar nise áde, zuwa áde, fua dai dai táke. Asim Eidor din maa bafe ítare, no buzó Allah, górot golibar fúañti fúañti baáttu lok di, no buzó Allah ze, bafe hédmadire kól maijje, fulicore kól mari, seçattu gór giri, tare dóriyóre zettó fis mora bañdi, no buzó Allah ze, duna cúru zettó diye, fis mora. No buzó, fis mora bañdi, gúrai gúrai zettó moóribar loi, cút cút mara cúru dóijje. Fuaye hoódde, "Ó ba, ó baf le, ó ba, wallah billah, ar no goijjúm de ó ba, ó ba ar no goijjúm, ó ba ar no goijjúm." Hoó né? No hoó? Kiyamotor maçot zonor fore bandare zettó jahannamot di felaibo. Banda Allah zate pakor azab sóijjo gorí no fari. وهم يصطرخون فيها. Banda azab sói no fari guzori guzori hoibo, ربنا أخرجنا نعمل صالحا. Allah, arekkán jahannamottú neelai fela ze na, neelai abar duniyait foóñsai dize na. Allah re, añí ar sói no farir, arekkán duniyait foóñsai dize na. نعمل صالحا. Allah, duniyait zere bála ham gorí aibolla. Moloi ókkole hoil din hotá dóriyóre mani, nomaz fori, ruza rakí, zakat di, hóc gorí, tufi matát di, dari rakí, tosbi gorí, miswak gorí, iman amol banaiyóre, Allah de Allah Rosulore razi gorí aibolla. Allah more ekkená duniyar maze abar foóñsai dise na, foóñsai dise na. Hattú magibo de? Mato na de? Hoçé aibolla? Mato? أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. Engori hañdi hañdi, guzori guzori hoódde, Kuran edde hádisor hotá hoódde, unor gín biccác no goródde. Kiyamotor maçot zai jahannamot zonor fore añára hañdi hañdi Allare hoiyum. Buzí faijjó né no buzí? Hare hoiyum? Allare hoileyó Allah, Allattú rahám aiyóre duniyait abar foóñsai dibo né? Mato na ze? Duiya dut abar gaiyór ulanot golai di fare né? Jahannamot zai baade abar duniyait ahó diyan ói faribo na? Faribo? Hétunor maze Allah hoibo, أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Allahu Akbar. E banda, e banda, e, ene kaka guccúre ni baadi guccá tuli do. Waz fúrai ze zai faribá de onora. Onora sára waz fúrai giyói. Allah hoibó de, "Banda, أولم نعمركم." Toré duniyar maze ekkán hayat dilam. Añár hayat yián añí bol gorí anní de né, maar feçottú náki Allah diyé de? Hayat dene wala koun hai? الذي خلق الموت والحياة. حیات اور موت کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah hoó de, toré ekkán añí hayat dilam, umor dilam. Tor umoror maze tor hañsé jonnot asé, jahannam asé, Allah asé, kobor asé, hácor asé. En hoibálla, tor hañsé nosiyot goríbálla beci beci jinis ól accíl né? Mató na ze? Noó, e? Añár hañsé moloi aiccé né? Kuran aiccé né? Hádis aiccé né? Bekkúne añáre nosiyot goijjé né? Mató na ze? Abbi na, honikka no fúnilam, thík asé. Añár gaye añáre nosiyot goré né, hoó sai ze? Añár gaye añáre, añí tái faijjum honné zaga goríbor. Abe gura fuaibár dóba. Honné? Kiyá? Gura fuaibá deké man? Ita tuáre gura fua uggúa mosjide deikké né? Yíane ki hoó de? Itare yó hoó de, tui yó tái no faribi, thík né? Maar kulor maze 3 maicca fua, 3 dinna fua mori zargói de yíane, maare nosiyot gorér, bam, ó ma, tái no faribi, thík né? Duniya yián táibar zaga né, zaga goríbo. كل نفس ذائقة الموت. Há. Tor hañsé nosiyot goríbolla Kurane hoiyé, tore hádise hoiyé, tor hayate tore waz goijjé. Banda, thík né? Thík. Añár date añáre tái faijjum honné zaga goríbo. Suge ka, hane, dat, muge, áte, thenge, há? Só sai. Din aiyér, rait zar. Din aiyér, rait aiyér, zuar aiyér, báça ór, báça aiyér, zuar aiyér. Thík né? Mató na ze? Gorom hal aiyér, cít hal zar, cít hal aiyér, gorom hal aiyér. Thík né? Ín bekkín ki hoó zai? Ín bekkín añáre أشاب الصغير وأفنى الكبير، كر الغداة ومر العشي. Rait aiyér din zar, din aiyér rait zar, en gorí gorí gura fua dhoóñr ói zargói, dhoóñr fua bura ói zargói, kissú koborot zargói de noó na. Toré añí beci beci hayat dilam de re, tor asé. Duniyait tái no faribi, añí zaga gorí buli hoó, toré beci jinis waz goijjíl. Kintu tui waz no fúnos, no fúnos, وجاءكم النذير. Tor asé jahannam ekkán asé buli hoó, dhor lagaibálla beci manúic ókkol aiccé né no aiyé? Mató na ze? Jahannam asé hoi añáre dhor lagaiyé né? Mató na ze? Hín tui bekkín dekíba de. وغرتهم الحياة الدنيا. Toré duniyar hayate dúka diyé, aziya aiyóre re hañdódde. Guzori guzori hañdile óibo né? Mató na ze? Allah formadde, فذوقوا. Allah formadde, jahannamor moza buz goi, ذوقوا mani. Kiyór moza? Jahannamor moza buz goi. Hoó de no. Há, moloi ókkole hoó de haram óiya. Añáttu no sóra buli niki haram óiya? Añár bái uggúa thaggúa thabbong, essane ful, cáf. Añár sasa prodán montiri, añár ór muhaddis sáb, añár óre añár báiye, añár sasaye, añáre súrai loi félaibo. Faribó? Faribó? Allah formadde, فذوقوا فما للظالمين من نصير. Allah formadde, tor dhoilla zalemolla. ظالم کس کو کہتے ہیں؟ ظالم کا معنی وضع الشيء في غير محله. Hóde folana añáre, folana, folana hóde beci zulum goijjé, hóde iba mane ki, hóde iba mane ki, hóde añí onora buzai dikká sóiya. Tekka asé de, añárar matát tekka. Tekka Allaye tekka matát dibálla banaiye né kumpaniye náki, kumpaniye tekka matát dibálla banaiye né náki théngot dibálla banaiye? Matát. De? Matát dibálla. Góri asé de, iín góri átot dibálla banaiye náki théngot dibálla banaiye? Matá na bái? De? Hóri dibálla? Honó uggwá maincé zodi tekka matát no di zodi théngot talluwat de, اس کو کہتے ہیں ظلم. Ibáre hóde ki ze? Zulum. Hóde folna folnar beci zulum goijjé mane ki? Ítar mara no fore de maincóre tui maijjós dóile iye hé zulum. No buzó falla de, ziyán ziyán raká fore iyán no rakí, ar zaga raikkó dóile اس کو کہتے ہیں ظلم. Buzí faijjó né, no buzó na re? Mesal tekka diyé de hoçé dibálla. Tui zodi hoçé diyós dóile zulum hé. No buzó falla de, buzí faijjó né? Góri banaiyé de átot dibálla, tui hoçé diyós dóile. Matá na ze, Allaye kual diyé de, Allare sóida dibálla náki butore sóida dibálla? Hé? E kual yián zodi tui Allare no diyóre, butore diyós dóile, zulum né insaf? Onáttu matá foribó, zulum né insaf? Añár bibire Allaye ódal diyé de, Allar hókum nobir torika loi gele, añár bibittú añár fúañti táa foribó náki diyoror fúañti táa foribó? Matá na ze. Bibittú cúamir fúañti táa foribó náki diyoror fúañti táa foribó? Bibire Allaye táibolla banaiyé de har fúañti? Diyoror fúañti táile ká? Tekka hoçé diyé fán? No mate wa. Góri hoçé diyé fán? Hé? Allaye maiyafuaindóre górot táibolla banaiye náki bandoijja mela za nasibólla banaiye? Ye maiyafuain bandoijja mela zai, cómudorot zai, biisot zai, nuna fanit dhub mari. Maiyafuain dhub maijjé mottor bazu asé de íba gat lagiyóre náki us us fúille? Mane wal no buzó bála. Ene modda tara no buzó ni? Bazu lagiyóre náki duri óiye gattú? Be? Lagiyóre mottor maiyafuar honnántu usol de, honnántu niso de, honnántu théng diya, honnántu théng sára, iín morotfuain bekkúne dekér né? Koksbazaror maze manúic házar házar náki lokkó lokkó? Lokkó lokkó maincóre tor honnántu usol de, niso de, théng diya de bekkín dahái. Abar gura turiyóre. Ere gura hodún asé? Na? Ite boni boni kite kite. Ere gura asé né? Asé. Gura turi bade sóbi gorí, maiyafuar sóbi TikTok-ot sáribar cót lamattú lekí diye, "I am Rohingya girl." I am Rohingya girl. Añí uggwá Rohingya maiyafua. Sári di diba. Zalemane mozluma. Yián no buzó bála. Maiyafuare eçe zai sóbi goríbolla, nuna fanit dhub maribólla banaiye náki górot táibolla banaiye? Hé? Maiyafua górot no tái zodi cómudorot zai dhub maijjé de óile zulum goríya náki zulum háiya? Zulum goríya né zulum háiya? Mató na bái. Zulum goillé zano na? Tekka hoçé diyé fán? Óiye né? Iya, iya. Ó Allah, iddu kurbani te Allah dile hoille ónabo. Ke duniyat torki ódduwa? Duniyat zeto to torki ónne mikká zar. E ruzar idor maze zodi meçam loi sar loi dhulinor maze ga baza di boi boi zodi 1 gonta মান dhulle dhulle, añí to kurbani aite aite hono nasiboni dhulinot. Alga beçar fuañti boiyóre ga lo ga bazai di, dhuañ lo dhuañ bazai di, Maiyafuare dhulonot dhulibálla banaiye né, górot boói táibálla banaiye? Mató na ze. Tóile maiyafua zodi héilla alga morotfuar fúañti dhuañ loi dhuañ bazai di boói dhulle dóile, theikka hoçé diye fán? Góri hoçé diye fán? Théngot di. Thík na? Aiyó. Musolmanor fuare Allah oñlun diye de. No buzó Allah, tosbí goríbolla né sokka kélaibólla? Yára gunga? 9ta baze gúmot uçí. Sairjon sairkut tui boi. Allah billa beça, ya haram ya. Añár uggwá cáñt nai de beça. Ite hoódde cáñt solla bóle, cáñt solla beça, añáttu no problem. Añáttu biddut asé de 800 watt, betari asé de 500 empiyar, añáttu pawar bank uggwá asé de 50,000 pawar ola. Haram ya. Kélabi de dine din 12ta. Tóile tor uggwá kúlto óile bazi kúille, kúli sokka kéla software mariyóre, sairjon sairkut tui boi, solo. Ar solo. Hédin añí ek zagat wazot óire gelde dure táki. Honnán no hoiyum háli. Ítara añí aiddi hiyal no gorí. Eto no gor haram óiye, cúndor no goijjé bua. Duwá tu eto ora. Ite hoódde, tin lobi ne dui lobi? Tin lobi ne dui lobi? Añí hoódde, lo tin. Tore hobor gile fan loibo. Ite añáre dekí kiyá fori giyé diya, debol mari aiyé bálla ke na de giyé. Bái o dustó ar buzurgó, át diye de Allah zikir goríballa, át diye de Allah dóribolla, haram jinis dóribolla. Át yíane tui zodi haram jinis dóijjós de óile, teikka hoçé diye fán? Gorí? Únore hoó de ki? Zalem ne náki mozlum? Mató na ze? Ar Arobi no zane, ítara zalem hoó de ri. Íba zalem no. Ki ze? Tuáñra no hoiba niki? Cíyan dite no hoó na? Zalem ne zalem? Zalem, zalem. Allah formadde, "فما للظالمين من نصير." Eilla zalem ókkololla kiyamotor maçor maze gele saájjo goríya asé ne? Nai. Hé? Nai. Asé? Nai. Allah formadde, "فما للظالمين من نصير." Hoóde nobiye goríbo añáre suwaric. Nobiye goríbo de hín zalem ókkololla náki gom maincólla? Hé? Allahil azim. Añí yián hó furai diyum. Ó bazi, añí 1.5 gónta ni kobela sailam de, 2 gónta ói giyé. Yar duizonor waz kobela. Ke só bái? Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añí baitta gori hoijjó nore. Hóuze Kousor hoi rona moli tu wazor no funo. Nobi Hóuze Kousor farot boiyére ummotore Hóuze Kousor faní hábar. Ki hábar? Faní hábar. Hóuze Kousoror faní dami ne bedami? Dami. Dorhari ne bedorhari? Dorhari. Ín bade faní ar asé né? Nai. Ere sába asé né? Nai. Faní tira beci laibo né hom laibo? Beci laibo. Wallah, ek din dui din ar uaicce né náki 50,000 bosór? 50,000 bosór. Tóile hámaka Hóuze Kousoror faní há foribo né? Há foribo. Rosule formadde, ze hono kiyé mor ummotor bútottu maiyafua ók, morotfua ók, Ze honókiya nobir átottú ek tirar hóuze Kousaror faní ai faribó. لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Rosule formadde, manúic íba nobir átottú ek dhuk hóuze Kousaror faní háiye de, yíanttú lóti cúru gorí jonnotot za foijjonto ar fanír tiran no laibo. Alhamdulillah. Tóile dami faní né bedami faní? Héilla dami faní nobiye ummotoré dhahai dhahai hábar aiyó. Hó bái, lo bái. Ummot ókkole yó dhái bañdí bañdí aiyóre nobittú faní hár. Ettór maze uggúa dhái nobittú faní háibolla aiyér. Nobiye yó tarare dekíyore icára gorí dhaháibo, aiyó faní hó bái. Tará yó aiyér, nobiye yó dhaker. Ettór maze tará abbe nobir Allah, nobir dorbaror, nobir hóuze Kousaror faror hañsé hañsé aiyónor fúañti fúañti dháñgorí nobi edde faní háito háite manúic únor mazé ekkán forda fori zaibói, dhebal fori zaibói. Ar tará ki hái no faribó? Ettór maze nobi Allaré hoibó de, Allah, يا رب أوصى أصحابي، رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Allah, iín añár cóñço cóñço ummot ókkol. Añárattú faní háito aiyér de, héçe forda ká fori giyói. En hoilé Allah hoibó de, e nobi, tuáñrattú faní háito aiyér de thaimot ze manúic ókkolore añí dhebal félai di, forda félai di, iín onor ummot de iín añí Allaye beci zani. Iín añí Allah becók zani, kintu eilla manúic únore onor átottú faní háito no di, kiyólla forda félai di de iín one no zano, añí zani de. Hone hoódde? Ítara one duniyaittú aiyónor fore, إنك لا تعلم ما أحدثوا بعدك. Ya Rosulallah, onor ummot iíne one duniyaittú aái zonor fore hoilla hoilla ham ókkol goijjé de iín one no zano, one no zano. Ítara Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr. No buzó, Allah de sokka kéla, geramut kéla, net kéla hoilé, iín mori giyél goi de, Kuran edde hádis tará no sinto. Nauzubillah, Allah nai, Rosul nai. Zubane no hoilé yó añárar amole yá hoón de náki no hoón de? Etolla ítara notun notun en ham goijjé de ziín one no zano. Nobire Allah zate pake ummote ki ki goijjé bekkín zettót asama asunti. Cúru óite furan di foijjonto nobire zettót mai guccái, guccái, guccái Allah zate pake zettót bekkín buzái di félaibo. Ettór mai nobi ki hoibo hoibar no ze, فسحقا سحقا لمن بدل بعدي. رواه البخاري. Allahu Akbar. Suhukan, suhukanor mani ki hoibar no ze añárar decót? Fua uggúa mosjidor mai bafor loi hoijja di maáre giyé. Maáre hoódde, maáre 1000 tiya de sóna, MP foribálla, ar mui añáttu mamma en gom. Ki foribálla? Ki maiggé de? Tiya maiggé de. Íte mosjidottu bafor loi hoijja di, górot zaibar agottú bafe kol mari hoói di, íte añár loi biya di gorí dhaiyé de, tottú tiya kuzibálla. Saái dibi. Ar maye dibo né? Maye keén hoibo? To bafore beizzot gorí añára ze tiya laiccó de, corom no lane tottú? Begairotta fua, torilla fua biyaiyóre keta borbad dilam de. Dúr ó yíanti, zana furinor bari no maidde, añár muúntu no hoó. Hone? Zana furinor bari no maidde, añár muúntu dúr ó. Yá, yó, añára Ruáingga hotár maze hoilé, فسحقا سحقا لمن بدل بعدي. Allah formadde, zana, nobiye formadde, zana furinor bari no maitte, ze ummote añí duniyaittú aái zonor fore, añár ze ummote añár dórmore bodoli félaiye ítara, añáttu dúr ó, zana furinor bari no maitte dúr ó. Hoibo né no hoibo? Etolla nobir agottú faní hái no fariba. Jahannamot gele moroni nai, jahannamottú abar ne loiyóre duniyait aiyoni nai. Asé? Nai. Héen thaijjó néki? Duniyait tái faribá, no faribá, juani no táibo. Monot raikkó, báça baade zuar aiyé, zuar baade báça. Rait baade din aiyé, din baade rait aiyé, thík né? Thík. Duniya yián furai baade yó koboror zindigi aibó. Zalem bonibálla cesta no goijjó. Allah no gorók, Allah no gorók, Allah no sini, Rosul no sini, Kuran hádis no sini. Iman amol banai zodi duniyaittú zai no fari de óile zalem né náki mozlum? Zalem. Há? Zalem. Ella zalem ókkololla kiyamotor maçor maze saájjo goríya táibo né? Táibo. Táibo? Táibo. فما للظالمين من نصير. Ín buzí báiyo, aijjó cómoi asé. Din táite añçó, sombotti táite baçó. No buzó? Hayat táite iman amol banai lo. No buzó, Allah. Beci salak no né insán. Dórmor yián tu zaiyóre bekuf ói zagói de. Insán no fare de kiyam asé. Bak uggúa bóle de fit mora bandaiya gasót. Zondul baiggá eri. Ki baiggá? Zondul baiggá. Ki etorra 10 gunna nailor rosi di baiggá eri ki gorí de? E baiggár dhákottú manúic uggúa aní zargói. Baiggá bóle hañdi hañdi hoódde, "Bazi, more ekkán indú surai de né. Allah billah, añár hayat zettún asé ettún tor bálai añí no foraiyum." Beci hañdi hañdi hoirar maincé, manúic zibáye aní zar, no buzó, baiggár dhákottú aní zar, íbaye do di, suri di, kesi di, haçi, rosi tui taré ki diyé? Hare? Surai di no, tuáñre hoódde añí 3-4 dinor uwaiccá beci búl lagi age, toré añáttu aibálla forer. Hone hoódde? Ei hoódde toré aibálla forer añáttu. Tui bálai goijjí de, enor bodola burai goródde. Ó, ín bálair bodola burai. Tui añáre bálai goijjó de, toré burai gorá forer añáttu. Allar Rosulor rediyo toré aibálla forer. Insán hoódde enke hábiya, toré de añár hotá gán hoódde, muúntu honikka for dite raikká buzái saigói. Ai, insáfe hoilé hái félaic. Hoódde añáttu hoilé. Añí ere zaite zaite muúntu uggúa bóle uñth lot faiyé. Ki ze? Uñth, uñth na? Amate? E uñth lot faiyé. Uñthore buzáiye. Endilla baki banaicíl, añí surai di, edi mottor de añára hái fela foribó bóle, tuáñra ki hísab gossá? Uñthore hoódde be toré endilla hái fela honsa. Kiyá? Tuáñra insán uñth no nuwa. Añáráre dine din bór baijja baijja fidor uore fuñza tuli di. Balussor babe nizos goi, goromó no manos, cíto no manos. Ekkán nuaite zale baijjos. Fisóttu zere añí bura turi bade led ói gilói. Añí zodi fuñza hári añçai no fari, héttor maze tuáñra añáráre uaicca rakódde, marodde no na. Tóile tuáñráre añára bálai gorí, bálai gorí no faille tuáñra añáráre burai goró. بھلائی کا بدلہ کیا ہے؟ برائی ہے۔ No buzó? Tuáñra insanoré añára ki gorí? Bálai gorí. E bálair bodola tuáñra añáráre ki goró? Burai goró, zorai hái felo. No niki? Goru uggúa bolod goru, altal agoral sói diba. Añtho moittan diba, zettót buro ói giyói, hoóde ibá bosór ibá kurban diba lagibó. Hoóde e bosór maa bafor lagi goijjum kurban. Ó hoñça bolod kurban dede tola maa bafor lagi goredde. Bálair bodola ki? Burai. Thík né? Thík. Accá, thík asé. Tui yó niki tóile? Hoóde akkam umikká zaisé, ói gada uggúa lot fai. Gadare buzóre, gadaye hoóde, "Toré endilla hái fela honsa, kúb bála." Gadaye uñthor dhoilla hoi diri. Buzí faijjí né, no buzé? Yar bade gai goru uggúa lot fai bóle. Ki ze? Gai goru buzé, gai goru hoóde, "Toré hái fela honsa." Kiyá? Tuáñra insán uno, añáttu ek balti ek balti dud duwós. Lasottu añí buro ói bade, ettó dud no fa, añáre dóri zoraiyóre kurban di felos. Tuáñra ei insán no na? بھلائی کا بدلہ برائی ہے۔ En hoite hoite zai bade areggúa insán lot fai bóle. Ítare buzaiye, insanore buzaiyóre hoódde, mamala añáre buzá sai kene? Hoóde baki bái neilar usile bon accíl, botgas tala, botgasor cíñorot, aññí idira bóle añára hái felaitó hoóde. Hone ki? Zano, hoóde, hon botgasot bon accíl de sai, yíñot zai age. Añára. Yíñot giyé, yíñot zai baade, ói e gasot a. Tó hoilla bon accíl de. Hé, bañdí dahá, hé, tar baiggére bañdí dahá. Gai bana bisar gorí no fare. Sai sinti gora foribó. Hoilla accíl de bekkín añáttu zana no foribó né. Zeilla zeilla gorí bandil baiggére, éilla éilla gorí bandí fela. Tói nai bisar goijjón de. Zettót insane éilla gorí hoóde ki gorí felaiyé? Baiggére bandí felaiyé. Te insanoré hoóde bela tui górot zai za. Baigga tók banda. Te baigga hoóde hoiyé. Na buzó? Te insane hoóde, برائی کا بدلہ برائی ہے۔ برائی کا بدلہ، بھلائی کا بدلہ برائی نہیں ہے، برائی کا بدلہ برائی ہے۔ Thík na? Tóile gaiye insáf gorí zane né? No mate. Gadaye ká, uñçe ká, hone zane? Insán ekka ekka salak né beci salak? Héilla salak insán no né tui. Sokka kéla kéla din furai felódde, ettór goór, hát bage háile furai no faribó. Moloi deile sogór kundi di soódde. Allah añáráre buzí, háram halal forisoi gorí, moutor baador háyat beci deri asé de, ze háyator cúru asé, furanti nai, thík na? Hé háyatolla, hé zindigilla, nizor amol banai zaibálla, Allah, Allar Rosulore razi gorí duniyaittú zaibálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.